Lamsogo jotono. Tinini video wngkha NEP BA, BSc, BCom second tei fourth semester o swrwngwi tongnairokni bagwi norokni form fill up chengjaknai 14 tarik 8 mas 2025 ni simi 22 tarik 8 mas 2025 jora twi. Tei 22 tarikni bisingo khlai manya phano 24 tarik jora twi khlai mannai, mane 24 tarik 8 mas 2025 jora twi khlai mannai. Phiya ba 22 tarik laikha hwnkhe norok fine rwgwi form fill up khlaina nangnai. Hinkhe buji mankha na, tei waisa sawano 14 tarik 8 mas 2025 ni sarikni 4ta ni simi norokni form fill up start wngnai eba chengjaknai. 22 tarik 8 mas 2025 jora twi norok online form fill up khlai mannai. Tei 24 tarik 8 mas 2025 jora twi bo khlai mano. Phiya ba 22 tarik laikha hinkhe no norok fine rwgwi form fill up ma khlainai. Hinkhe ang kha khlaio, buji mankha na hwnwi, tumungno mungsaswk bujiya wngwi tongkha hinkhe comment khlai sana bagwi ta pokdi. Jotono hambai.